Riap ma hita jongjong. Puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 88, ayat 1, ayat 3, pakon ayat 4. Haleluya, tapuji ma. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkotmu pakon simambumu do mangapohi ahu. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martumpu do hanami bani ari na pinapansingmu on. Ajari Ham ma hanami mamuji pakon pasangapkon goranmu marhitei hata ampa pambahenannami. Buhai Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu na pansing in, ase marmalas ni uhur hanami mambalosi, janah mangkorjahon hatamu. Ai hatamu in do hagoluhonnami. Marhitei Jesus Kristus Sipaluah in, roh hanami mangilik hu Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 201, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 6. Puji tongtong Jahowa tongtong. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, parholong atei hubani haganup jolma. Isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoronMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma, songon panjaloMu hubannami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamolah-molahon halani agama, suku, ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhurMu mangidah hauhuron pakon pangabaannami dompak hasomannami jolma. Pargogoi Ham ma hanami ase sisada uhur, laho pataridahkon holong pakon pajongjongkon hasintongan ampa hapintoronMu. Patalar Ham ma kuasa ni holongMu hubannami, pakon hubani hasomannami, na lape mananda Ham, ase lambin itanda, janah iahapkon hanami holongMu na lang paidah-idah ise pe i lobeiMu. Sorapkon Ham ma Tonduy Napansing bannami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkiran hanami marparsaoran pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Jesus Tuhan anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami in. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Tapi Naibata domma ipatalar holong ni uhurni ai banta, ai marhitei na matei Kristus manghophop hita, janah sanggah pardosa ope hita. Ase lambin maluah ma hita nuan, hubani ringis ni marhiteihonsi, dob ipintori hita ibagas darohni ai. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata na i babou. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 327, ayat 1, ayat 2, pakon ayat 3, marpangunsandean bani Tuhan in. Marpangunsandean bani Tuhan in, puji sai pasangap ma goran-Ni in, monang halani hata ni Tuhan in, mangarapkon parpadanan in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobuson-Ni in. Damei do ganupan bani jolma in, asal ma porsaya bani Tuhan in. Ai sirsir do hasonangan na totap, domu bani padan in tongon. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobuson-Ni in. Sai dalankon horja ni Tuhanta in, janah sai ringan ma bani padan in. Sai sirsir martonggo na porsaya in, sai modasa do Tuhanta in. Sai mangarap bani padan ni Tuhanta Jesus Kristus, sai mangarap ma hita bai partobuson-Ni in. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, Pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliaban, marhitei Tonduy Napansing. Na manaro na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Kuria ni Tuhanta, Shalom ma banta haganupan. Sonari masuki hita acara khusus. Ai ma songon na dob itingtingkon laho marsahap parlobei pandita resort na baru. Halani ai iontang hanami pengurus resort, sonai homa age perutusan Sinode Bolon, ase roh ma hita hu lobei on. Ya, sonai homa age nasiam PMJ, kuria GKPS Jalan Sudirman on, hujon ma nasiam lobei. Rap ma hita jongjong ijon manjalo panditanta. Ya, sadari on Minggu tanggal 14 Juni 2026, ibahen do acara marhata parlobei Pendeta Agus Roni Damanik MTh, sesuai surat keputusan pimpinan Sinode GKPS, itempatkon sebagai Pendeta GKPS Resort Siantar Sada, pakon Pendeta Prideman Dessaragih STh, sebagai pendeta itempatkon i GKPS Resort Siantar Sada. Halani ai naontang ma nasiam Bapa Pandita, na dob isobut hanami hu lobei on. Pakon keluarga tene. Ya. Seksi tingkat resort, anggo dong do ijon hu lobei hita. Bapa, tingkat resort, dong do? Ea, anggo lang adong ase isisei hanami lobei hubani nasiam, Bapa Pandita nami, na dob i-SK-hon pimpinan pusat hu GKPS Siantar Sada on. Selamat datang hubani nasiam, selamat bergabung hubani GKPS Jalan Sudirman, sonai homa age GKPS Marihat. Pakon on, ipagindo hanami hubani wakil ketua, ham ma manisei sidea, Bapak Doktor nami. Shalom, horas banta haganupan. Na parlobei ibasa hanami surat keputusan pimpinan Sinode GKPS pasal penugasan Pendeta Agus Roni Damanik pakon Pendeta Prideman Dessaragih. Gereja Kristen Protestan Simalungun, Keputusan Pimpinan Sinode GKPS nomor 331 garis miring SK garis datar 1 garis miring PS garis miring 2026 tentang perpindahan Pendeta Agus Roni Damanik. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun menimbang bahwa dalam rangka peningkatan dan penyegaran pelayanan dan kesaksian para pegawai GKPS, maka dirasa perlu mengadakan pertukaran wilayah pelayanan dan kesaksian bagi para pegawai GKPS. Mengingat sada tata gereja dan tata laksana GKPS, dua tata kerja kepegawaian GKPS memperhatikan musyawarah pimpinan Sinode GKPS tanggal 20 Mei 2026. Memutuskan menetapkan, pertama, memindahkan Pendeta Agus Roni Damanik dari pendeta di Biro Administrasi GKPS menjadi Pendeta Resort GKPS Resort Siantar 1 dan bertempat tinggal di Pematang Siantar. Kedua, gaji dan perolehan lainnya diberikan kepadanya sebagaimana terlampir dalam surat keputusan ini. Ketiga, apabila di kemudian hari ternyata terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, maka akan diadakan perbaikan sebagaimana mestinya. Keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal 23 Mei 2026. Demikianlah surat keputusan ini diperbuat untuk dimaklumi dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Pematang Siantar, 22 Mei 2026, pimpinan Sinode GKPS, Pendeta John Christian Saragi, M.Sc., Ephorus, ditandatangani Pendeta Dr. Jan Hotner Saragi, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Na paduahon. Keputusan Pimpinan Sinode GKPS nomor 342 SK 1 PS 2026 tentang perpindahan Pendeta Pridemandes Saragi. Pimpinan Sinode Gereja GKPS, Gereja Kristen Protestan Simalungun, menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan, memutuskan, menetapkan. Memindahkan Pendeta Pridemandes Saragi dari Kepala Bidang Hubungan Antar Agama Departemen Kesaksian GKPS menjadi pendeta di GKPS Resort Siantar 1 dan bertempat tinggal di Pematang Siantar. Kedua, gaji dan perolehan lainnya diberikan kepadanya sebagaimana terlampir dalam surat keputusan ini. Yang ketiga, apabila di kemudian hari ternyata terdapat kekeliruan dalam surat keputusan ini, maka akan diadakan perbaikan sebagaimana mestinya. Keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal 23 Mei 2026. Demikianlah surat keputusan ini diperbuat untuk dimaklumi dan dilaksanakan sebagaimana mestinya. Pematang Siantar, 22 Mei 2026, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta John Christian Saragi, M.Sc., Ephorus, ditandatangani Pendeta Dr. Jan Hotner Saragi, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Na hinormat Bapa Pandita nami, Pandita Agus Roni Damanik pakon keluarga, sonai homa Pandita nami, Pendeta Pridemandes Saragi pakon keluarga, nasiam hita ganupan, Bapa Inang, pagori di GKPS Resort Siantar 1, Jemaat GKPS Sudirman. Tarpuji ma Tuhanta, Jesus Kristus Raja ni kuria in, na tongtong mambere idop ni uhurni hubanta das bani panorang on. Hanami pengurus resort, na mewakili pengurus resort GKPS Siantar 1, ibagas malas ni uhur manjalo nasiam, Pandita Agus Roni Damanik sekaligus Ketua Resort GKPS Siantar 1, sonai homa Pendeta Pridemandes Saragi, na laho mangidangi bani kuria on, ase boi bertumbuh ibagas haporsayaon pakon mendapat keselamatan humbani Tuhanta Jesus Kristus. Halani ai, domu hujai, tarima kasih, jalo hanami nasiam, bani na mangidangi, andohar ma Tuhanta Naibata mambere hikmat pakon kebijaksanaan, ase boi hita on, kuriata on, jadi kuria na tongtong marhaporusan hubani Tuhanta. Ase boi homa GKPS on, songon temata boi menjadi gereja na sari, martangkupas janah siboan pasu-pasu. Domu hujai holi, dob honsi malluar hanami pakon pimpinan jemaat, ibaen hanami do holi hiou pamonting hubani nasiam, sebagai tanda marhorja, mangidangi pohon anggur ni Tuhanta, songon hata ni hataon bani Lukas 12 ayat 25, hendaklah pinggangmu tetap berikat dan pelitamu tetap menyala. Sonai ma hata humbannami, na manjalo nasiam, Salom, horas hubanta. Terima kasih hubani wakil pengurus resort. Sapardalan do hita pakon ni kuria GKPS Jalan Sudirman on. Tontu ibere hanami panorang hubani nasiam PMJ na laho menyambut panditanta. Terima kasih. Ya, terima kasih. Paima marsahap porhangerta, iontang hanami lobei hu lobei on, pengurus seksi, tumpuan, pakon pengurus sektor 1 sampai 11. Iya, atap na mawakili, ro ma nasiam. Pengurus seksi, pakon tumpuan, pakon pengurus sektor. Ro ma nasiam. Iya. Iya, jonjong hita. Adong pengurus sektor? Iya, mewakili. Jadi ase pergunaon hita waktu tene, parlobei bere hanami kesempatan hubani na mewakili pengurus seksi pakon tumpuan, ai ma hubani tumpuan emeritus, Bapak Sintua Doktorandus Umum Tarigan, bere hanami panorang. Horas. Na ihormati hanami Pendeta Agus Damanik, sonai homa na ihormati hanami Pendeta Prida Mandes Saragih, na ihormati hanami pimpinan Majelis Jemaat GKPS Jemaat Jalan Sudirman, na ihormati hanami nasiam hasomannami, pengurus seksi pakon tumpuan, sonai homa na ihormati hanami hita haganupan na tumpu nuan ibagas gereja on. Hanami itodoh pimpinan Majelis Jemaat mewakili seksi ampa tumpuan. Hanami mangkatahon malas tumang uhurnami panorang sadari on, ai ma marhata parlobei Bapa Pendeta Agus Damanik pakon Bapa Pendeta Prida Mandes Saragih. Hanami menyambut dengan senang hati panditanami pakon keluarga bani parroh nasiam, halani ibotoh hanami tambah ma bilangan ni pendeta i kuria on, gabe tolu halak, malas uhurnami, lambin roh dorasni ma pangidangion ni nasiam full timer i Resort Siantar Sada, secara khusus GKPS Jemaat Jalan Sudirman. Hanami buei do panditanami hasoman nasiam, ai ma sintua samas hurang lobih 170, sonai age hanami emeritus, adong do hanami 41 halak, janah sonai homa age guru-guru sekolah minggu, dong tak 30 halak on. Jadi on ma hanami hasoman nasiam laho mangidangi i kuria on. Jadi arap uhurnami hu lobean ni ari on, sada riahta, rap hu hehen, rap hu huluan, marahut pangidangion i tongah-tongah ni kuriata, ase lambin taridah ma tongon bahasa kuria GKPS Jemaat Jalan Sudirman, na ibotoh hita, Na baru pe mamestahon jubileum 75 tahun. Ase tongon-tongon taridah ma arti ni jubileum ai hu lobeian ni ari. Jadi sahali nari hatahon hanami pandita nami, ragam do pambotoh nami, jadi atap sonaha pangabak nami mandompakkon nasiam, sabar nasiam. Hatahon hanami ma lobei songon istilah ni hasomanta parbahul-bahul na bolon, non ma hanami, halani bahat ma hasoman nasiam. Jadi ibagas na bahat on, tongon tambah ma pangidangion, lambin ro ringgasni, lambin ro dorasni ma tongon taridah pangidangion i tongah-tongah ni kuria in. Sonai ma pangarapan nami, tarima kasih ma. Iya, tarima kasih bani na mewakili seksi pakon tumpuan Huria GKPS Jalan Sudirman. Sonari na mewakili pengurus sektor 1 das hubani 11, bere hanami panorang bani Bapak Ketua Sektor 2, Bapak Sintua Benson Simbolon. Ya. Tarima kasih bani panorang ibere hubani nami tene. Horas ma banta haganupan Bapa Inang. Ya. Na parlobei, na ihormati hanami, Bapa Pandita Resort, pakon Bapa Pandita Fride Mandes, pakon keluarga, na ihormati hanami pengurus Resort Siantar 1, sonai homa pimpinan Majelis Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, na ihormati hanami haganupan pengurus seksi tumpuan, sonai homa pengurus sektor 1 das hubani 11. Na ihormati hanami haganupan hinaholongan nami Bapa Inang, anggota Jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Malas uhur bani panorang sadari on, halani bani panorang on marhata parlobei ma atap isambut hita ma paroh ni Bapa Pandita Resort Tanah Baru, sonai homa Bapa Fride Mandes Saragi. Jadi hubani nasiam Bapa Pandita nami, hanami mewakili pengurus sektor 1, das hubani pengurus sektor 11, alani adong 11 sektor i GKPS Jalan Jenderal Sudirman on, mangkatahon ibagas malas ni uhur, selamat datang, janah selamat mangidangi ma hubani nasiam, Bapa Pandita nami na dua. Jadi malas uhur halani haganupan on pitah halani holong ampa idop ni uhur ni Tuhan. Rencana Tuhan do haganupan nasiam iutus mangidangi i Resort Siantar 1 marhitei ni pimpinan sinodeta. Jadi on ma hanami, Bapa Pandita nami, jemaat GKPS Jenderal Sudirman, bage do mungkin karakter, sifat, pakon situasi na idompakkon nasiam. Tapi porsaya do hanami, marhitei gogo na humbani Tuhan, bani pelayanan nasiam, marhiteihon ni pangidangon nasiam, membawa warna yang semakin baik i tongah-tongah ni pelayanan i GKPS Resort Siantar 1, terlebih i GKPS Jenderal Sudirman. Jadi lang pala ganjang hanami, sahali nari hanami mangkatahon, selamat datang, selamat melayani i GKPS Resort Siantar 1. Tuhan Naibata ma na mampargogohi janah mangkasomani nasiam. Sonai ma, tarima kasih, horas ma banta haganupan. Ya, terima kasih bani pengurus sektorta. Sonari na songon na mawakili haganup huria in, sektor 1 das hubani 11, langsung ma porhangetta tene, selanjutni mambere hiou pamonting. Horas ma hubanta haganupan. Sonai homa ni Pak Pendeta Resort, Pendeta Agus Roni Damanik, Sonai ge pakon keluarga, Inang Boru Bukit, sonai ge Pendeta Friedemandes Saragih, pakon inang, sonai ge niombah tene, na iboan bani panorang on. Hubanta ganupan, Bapa Inang, sonai ge niombah na maposo, Kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman Pematang Siantar, adong hata ni Simalungun na mangkatahon sonon. Lambat adong na pinaima, podas adong na iayaki. Sadalan hubani panorang terhitung tanggal 5 Mei tahun 2026, pendeta resort sebelumni ai ma Pendeta Marlan Damanik memasuki masa emeritasi, pensiun ma ia humbani tugas selaku pendeta, gok umur 60 tahun. Tontu sadalan hubani peraturan ni tonga-tonga ni kuria GKPS, anggo dong pensiun tontu ibaen ma pangganti. Sadalan hubani keputusan ni pimpinan sinodenta, mangganti pendeta resort sebelumni Pendeta Marlan Damanik, itetapkon ma menjadi pendeta GKPS Resort Siantar Sada, ai ma Pendeta Agus Roni Damanik. Tong do Damanik. Janah sadalan hubani kebutuhan mungkin pertimbangan ni pimpinan sinodenta dalam rangka untuk pelayanan. Mungkin sidea mangidah Resort Siantar Sada cukup sangat padat bentuk pelayanan, tambah ma use hubanta pendeta na itempatkon i Resort Siantar Sada, ai ma Pendeta Friedemandes Saragih. Domu hujai. Baen nasiam, Bapa Inang hita ganupan, terhitung tanggal 23 ma sidea itempatkon i Resort Siantar Sada antara Sudirman pakon Marihat. Jadi anggo idah hita panorang ni ai, ya, tenggang waktu nai sadari on tanggal 14, ison ma haputusan, ison ma umbuk riah antara pengurus resort, PMJ na dua kuria, pakon pendeta yang bersangkutan, ison ma ari na pas. Baen hita domu hubani hasomalan ni tonga-tonga ni GKPS, ai ma mangadongkon hata parlobei, sekaligus holi perkenalan. Jadi hubani Bapak Pendeta Agus Roni Damanik, sonai ge Pendeta Friedemandes, hansi pe lape marhata parlobei domma malayani. Ya, ini sebuah kemajuan ini di Siantar Satu ini, terlebih di Sudirman. Anggo biasani parlobei marhata parlobei do baru domma malayani. On kebetulan dong jadwal ni Pendeta Agus Roni jauh-jauh sebelumni, ya. Na parlobei sipatugahon nami, selamat datang ma baen nasiam na dua. Malayani i Resort Siantar Sada, secara khusus tonga-tonga ni GKPS Sudirman. Na dob ibere kepercayaan ni pimpinan sinodenta hubaen nasiam. Jadi parlobei patugahon nami statistik ni kuria Sudirman na laho ilayani nasiam. Na parlobei domu hubani situasi kondisi ni Sudirman na laho iidangi nasiam holi. Sektorta 11 sektor yang terdiri daripada di wilayah Kota Pematang Siantar dan bahkan ada yang di luar Kota Siantar. Ai holi silayanon nasiam ma ai. Baru seksi-seksi na dong i tonga-tonga ni Sudirman onom. Masih onom di nasiam, mungkin tarsonggot nasiam. Secara gambaran umum seksi yang ada di GKPS hanya empat. Ini Sudirman ini spesifik. Ada anam. Seksi bapa, seksi inang, sikola minggu, na maposo, seksi lansia, seksi remaja. Onom. Baru na mangihut tumpuan dong tolu. Tumpuan Misi Pekabaran Injil, tumpuan STM Parhorja, tumpuan Inang Naomi. Baru tumpuan emeritus. Opat, opat, maaf, opat. Ya, opat. Baru tim. Dong do tim kerja i gereja on totap na laho iidangi nasiam, ipodahi nasiam. Ya, tim ibadah. Ya, ai ma na mangaturhon peribadatanta i gereja on. Haganupan menjadi holi na laho ilayani nasiam, ipodahi nasiam. Baru tim diakonia. Baru tim pembangunan. Jadi domma adong ganupan bidang-bidang horjani. Tinggal memanage ma nasiam holi ija na hurang ija na lobih. Jadi 11 tambah onom, tambah opat, tambah tolu ma piga i? Ai ma ganup na laho silayanon nasiam. Ya. Jadi itulah dinamikanya sebuah gereja yang tertua. Sudirman adalah gereja yang tertua tongah-tongah ni GKPS. Pos ma uhur nami. Domma tambah sannari. Dua ma nasiam, tolu ma pakon Pendeta Suhana, pakon inang penginjil. Pos uhur nami, khusus Kuria Sudirman, boi ma torsaon hu lobeian ni ari. Hassi pe domma torsa sadokah ni on, na ilayani oleh Pendeta Marlan. Alani ai, secara khusus Kuria Sudirman, Matang Siantar, menyambut nasiam, jadi ma hita tim kerja. Domu hubani tugas-tugas pelayanan tongah-tongah ni kuria on tene. Din, tapang do hanami ganup roh. Ya. Partonggoan pe ningon roh do nasiam. Holi lebih lanjut hubani pengurus sektor, ase boi holi koordinasi patugah hita hubani pendeta resortta, jadwal pendeta resort, ija ma langsung. Tene. Ase boi holi patugah nasiam domma girah ijalo Pendeta Agus Roni hubennami, jadwal partonggoan ni sektor, ase padas nasiam holi hubani pendeta anggo boi holi melalui hanami, ase padas hanami hubani Bapak Pendetanta. Ai ma hita pandita, baru statistik. Statistik dari segi jumlah. Jumlah tangga ni GKPS Sudirman 589 KK. Tangga banggal 401 KK. Tangga etek 188 KK. Jumlah 589 ma jumlah ni pagori ni Sudirman. Baru dalahi 980 jiwa. Naboru 1034 jiwa. Tumpu ma ganupan jumlah ni pagori ni Kuria Sudirman, statistik per tanggal 31 Desember 2025, 2014 jiwa. Ai ma na laho ilayani nasiam. Ne. Lebih lanjut holi yang menyangkut teknis, aha na laho sihorjahononta, holi hita rapat koordinasi. Ya. Jadi ijon volume kerja cukup padat. Ya, ase saran nami, singat-singat nami dos ma riah nasiam. Nasiam na opat holi, mungkin dong do holi rapat internalta. Antara nasiam full timer pakon PMJ, tongah-tongah ni Kuria Sudirman. Sonai ma hata nami, selamat datang, selamat melayani, selamat bekerja sama rombang. Anggo domma horja rup, horja bersama, dos riah, ai ma saut ma sura-sura. Ai do ge. Da, ai ma hata nami pandita, sonai age Pendeta Beri Mandes, pakon inang, dukung nasiam ma pendetanta. Ya. Apalagi Pendeta Beri Mandes ini pendeta baru stok lama ini. Sapari ini di sektor 7 ini dulu ini. Ya, berjemaat. Ini, selamat datang juga. Sonai age parmaen, selamat datang. Ya, terima kasih. Sonai ma nuhurni hata humban nami, horas ma hubanta ganupan. Horas. Tarima kasih ma hubani Bapak Porhanger nami, na dob menjabarhon keberadaan ni GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Hubani nasiam pandita nami, somal do ai i kuria on, Resort Siantar Sada on, paima martugas secara SK, tontu ibontingi do. Halani ai nini uhur nami, hanami ma holi parlobei tene Bapak Porhanger nami, dob konsi ai nasiam, dob ai pe holi nasiam marsahap parlobei. Jadi halani ai, Iondoskon hita ma. Ia, na dob manalam boi ma hundul kembali i tempat. Ia, ibere hami ma panorang hubani nasiam bapa pandita nami. Au do memang pandita resort, tapi dong do i atas pandita resort, ai ma senior. Madaoh i atasku Pendeta Fride Mandes on, niuhurhu ia ma lobei patandahon dirini. Ya, memang nongkan pe i Parhobasan do ma ipatuduh pandita resort otoritasni. Au disuruh martonggo nongkan paima mambilan, paima mangidangi. Horas ma banta haganupan. Ya, tarpuji ma Tuhan, marhitei na boi ipamasa acara marhata parlobei hanami, domu hubani na dob iranggihon, iputuskon marhitei na markoordinasi hita pakon pandita resortta tanggal sadari on marhata parlobei ma hanami. Na inormati hanami Bapa Pandita Resort pakon inang ronsi dinan. Na inormati hanami pengurus resort, PMJ, pengurus seksi tumpuan, anggota majelis jemaat saresort on, sonai ma bapa inang haganupan. Jadi sebagai stok lama sebenarnya agak bingung do nami patandaon diri. Tapi tetap do patandaon diri. Jadi Pak Pendeta, kalau agak fasih mereka menyebut nama, karena memang dulu kami 3 tahun di sini, di sektor 7. Jadi bergaul dengan asomani John. Hupatanda ma diriku, Pendeta Frida Mandes Saragih, inang Lasmeri boru Purba, dob ai adong boru tolu, sianggian iboan hanami, janah ia tardidi i Sudirman on, ai ma Indira Patricia, kelas 5 SD, dob ai kakakni 8,5 tahun i atasni, Yola Franka, sonari kuliah i UGM Jogja, Fisipol. Dob ai na pertama sikahanan Irene Theodora, sonari kuliah i Fakultas Kedokteran Universitas Padjadjaran Bandung. Janah bani proses akhir, sanggah maruntol do homa hanami, nah ma proses akhir on, Terutama ada pergumulan-pergumulan yang harus diatasi, jadi tetap do hanami ibagas tonggo, ibagas komunikasi na alot, na alot pakon Irene Theodora. Andohar Tuhanta patuduhkon holongni. Bapa Inang, hanami tading, anggo hita hun BTN laho Sibatu-batu Indah, adong jumbatan, i sudut ai ma rumah. Jadi dong do piga-piga asoman Kuria Sudirman na berdomisili ijai. Jadi Bapak pengantar jemaat nami, manriah nami pakon Pendeta Agus Roni, menyusul ma surat kuria tene, Pendeta. Ya, akan segera dan kami sudah komunikasi dengan pimpinan jemaat masing-masing. Jadi ai ma semacam perkenalan humban nami, songon na isobut nongkan ai dengan statistik yang dibeberkan, boi do mambaen kejut, tapi pakar do panditanta, pandita resortta soal pengorganisasian, soal pengadministrasian, janah ai do memang pos ni uhur nami. Age pe memang umur saya lebih tua, tapi saya apresiasi, salut dengan kapasitas ni panditanta yang mumpuni. Janah semoga ma Sudirman on menjadi tempat penyemaian yang baik, sehingga hanami pandita pe berproses do ma. Hanami pandita pe marlajar do terus menerus. Belajar untuk tulus, belajar untuk rendah hati, belajar untuk melayani. Semoga Tuhan Yesus mempergogohi hanami, janah yakin do hanami, halani upoon anggur ni Tuhanta do hanami tempat ni Sudirman on, hasoman do haganupan. Jadi dukungan kerjasama mungkin nongkan awal-awal agak sepi horasnya, agak sepi syalomnya, ya wajar itu awal-awal dan mudah-mudahan itu jadi tantangan juga bagi kami. Marsidukungan hita Bapa Inang. Ai ma mungkin, Bapa pengurus resort, Tulang, na dob mambobai acara on. Sonari karena sudah diberikan kepada saya untuk bicara tadi pertama sama pendeta resort, mungkin saya bisa perintah pendeta resort, ham ma kemudian. Terima kasih, horas ma banta. Horas ma hubanta ganupan, bapa pakon inang, sonai homa na maposo. Na hinaholongan nami, pengurus resort, tarima kasih mamikiri sonaha do cara ase hanami boi marhata parlobei kuria on. Pimpinan majelis jemaat, sonai homa haganupan pengurus sektor na dihut menyambut hanami, tarlobih homa pengurus-pengurus tumpuan, seksi-seksi na dihut homa bani minggu sadari on menyambut hanami. Au martarima kasih do bani Tuhan, boi ibere panorang laho mangidangi i Resort Siantar Sada on, secara khusus di Distrik Sada. Jadi au lape ongga mangidangi i Distrik Sada sadokah pandita. Hampir 7 tahun au mangidangi i Distrik Onom, i Resort Bengkulu, paima gabe resort ai. Hanami pe panorang na mamekarhon han Palembang gabe Resort Bengkulu. Dob ai, 6 tahun ma mangidangi i Resort Raya Huluan, han Bengkulu hu Raya Huluan. Dob ai, i Distrik 2 ma ai Raya Huluan, kemudian 3 tahun ma hanami i Distrik 4. 3 tahun ma au mangidangi i Resort Menteng Indah Medan. Janah bani tahun na salpu, ipindahkon i Biro Administrasi GKPS hampir satahun, kemudian iterbitkon use SK gabe pandita resort di Resort Siantar Sada on. Jadi tontu mangindo pangurupion hanami bani pengurus sektor, age pengurus seksi, age tumpuan-tumpuan, huria adong acara, urupi marhitehon ni man-share lokasi. Halani au pe lang hukuasai Pematang Siantar on. Tapi anggo Medan das hu dalan na etek-etek pe hukuasai do. Jadi goranhu Pendeta Agus Roni Damanik, inang sinrumahku pandita tong, Pandita Fridiana boru Bukit, ia sebelum ni pandita GBKP, hanami marumah tangga, maka ia harus mangirikkon paramangonni. Maka ia pindah hu GKPS. Jadi ia itempat tugaskon gabe pandita kategorial sekolah minggu untuk distrik 4 Medan. Jadi untuk sementara on hanami mardua huta lobe, mudah-mudahan adong dalan boi hanami riap use i Pematang Siantar on. Niombah sonari naik kelas 3 SMP ma, janah sikolah i Medan. Orang tua nami i Medan, markuria i GKPS Tembung, Resort Medan Timur. Jadi taganupan, ai ma lobe na boi ihatahon hanami hu tongah-tongahta, hanami pe marlajar do ijon, hita riap marlajar pasal hata ni Naibata. Ase lambin dohor homa hita bani Tuhan. Urupi nasiam hanami. Halani lang adong na boi ilayani ibagas na dear anggo lang iurupi. Age 5000 holi pagori ni kurianta on. Anggo riap do hita, boi do ai. Tapi anggo mamboan uhur ni be do hita, maseda ma pangidangionta on. Jadi au pakon pandita senior nami, abang pandita Fride Mandes, age pendeta Suhana, age penginjilta, lang boi mangkorjahon aha pe. Anggo nasiam PMJ, pengurus sektor, pengurus seksi kategorial, age pengurus resort, sonai homa tumpuan-tumpuan, anggo lang mendukung hanami. Jadi boi do dear horjanta on, anggo marsiurupan hita sada pakon na legan, ase tarmulia goran ni Tuhan. Nai ma lobe na boi tarhatahon hanami na gabe perkenalanta, tarima kasih do ma ijalo nasiam hanami marhitehon ni hio pamonting on, gabe penanda ma on, gabe simbol ma on, gabe gogoh ma on hubannami. Bahasa maningon komit do hanami, maningon konsisten do hanami bani horja pangidangion nami selaku pandita na itempat tugaskon i Resort Siantar 1 on. Horas ma hubanta ganupan. Ya, tarima kasih ma hubani pandita nami. Boi ma hundul keluarga. Sonai pandita na laho marambilan. Tarima kasih ma, jalo hita ma sidea ibagas malas ni uhur. Lanjutkon hita ma pangidangionta. Tarima kasih. Puji hita Tuhanta marhite doding Haleluya nomor 453 ayat 1 pakon ayat 2, Pitah Ham Tuhan. Horas Bapa Inang, hita ganupan kuria na hinaholongan ni Tuhan. Ijon sihol ipadas hanami tingting na masa pakon sipamasa on banta, piga-piga na porlu sipategason nami bani minggu on. Na parlobei, dakdanak tubuh. Ilayak-layakkon Tuhan Naibata do sada niombah dalahi bani keluarga Bapa Rey Novendri Girsang, tinubuhkonni inang boru Sidabalok, bani hari Minggu tanggal 7 Juni 2026, warga jemaat na hun sektor 4 kuria on. Sehat-sehat do niombah ai sonai age orang tuani. Na paduahon, ontangan sidang jemaat. Iontang hubani haganup jemaat kuria GKPS Jalan Jenderal Sudirman, khusus warga Sidi, ase roh ma hita bani sidang jemaat na ipamasa hita sadari on, tanggal 14 Juni 2026, salosei kebaktian Minggu marianan ni kuriata on, ai ma masapkon rapat penetapan pemilihan bakal calon sintua tahun 2026 i tongah-tongah ni kuriata. Jadi pangindoan hanami hubanta Bapa Inang, ase ulang mintor mulak holi hita salpu kebaktianta, ase dihut hita menetapkan atau memilih calon sintua na baru i tongah-tongah ni kuriata GKPS Jalan Jenderal Sudirman. Na patoluhon, persiapan manjalo penghargaan hubani niombah pelajar na berprestasi. Na pabotohkon hubani niombah pelajar SD, SMP, pakon SMA atap SMK, warga jemaat GKPS Jalan Jenderal Sudirman, na mandapot ranking juara 1, 2 pakon 3 i kelas atap na mandapot nilai rata-rata 86 hu atas. Tahun pengajaran 2025-2026 semester genap, ase mempersiapkon berkas pakon persyaratan na dob itontuhon i tongah-tongah kuriata, holi hubani hita orang tua na adong niombahni mendapat nilai songon na isebut nami nongkan, ase koordinasi hubani pengurus sektor ni be, janah pengurus sektor ma holi na padaskon haganupan berkas ai hubannami ase ibotoh hanami piga halak na manjalo holi penghargaan. Ai ma tanda malas ni uhur ni kuria hubani niombahta na berprestasi, janah ase boi memacu semangat niombahta na legan homa, ase lambin ringgas marlajar. Na berikutni ai ma kebaktian partonggoan parjumatanganan. Adongkononta ma use kebaktian parjumatanganan, ai ma na patoluhon bani tahun on, panorangni humbani tanggal 23 das hubani 26 Juni 2026, i kuriata, janah jadwalni holi termasuk ianan pakon panorang sonai age alamat partonggoan ai, ase sintua na marjumatanganon malaporhon hubani pengurus sektor, janah pengurus sektor ma holi na marrimpun haganupan, janah ilaporhon hubannami PMJ. Ase hubanta haganupan Bapa Inang, ase roh ma hita hubani partonggoan parjumatangananta, ase lambin sada hita marparsaoran janah marsitandaan tene. Jadi, ai ma tingting hubanta ibani minggu on, sai Tuhanta ma tongtong na mamasu-masu haganup rencana pakon program horja i tongah-tongah ni kuriata. Martonggo ma hita na ibobahon pengurus sektor 7. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan. Halani idop pakon holong-Mu do Tuhan, na mangkasomani hanami ibagas saminggu on. Janah bani panorang on Tuhan, malas uhur nami boi hanami marparsaoran pakon kuria-Mu na adong i jemaat Sudirman on Tuhan. Tuhan, martonggo do hanami Tuhan, bani tingting na sihol sipamasaon bani kuria-Mu GKPS Jalan Sudirman, ai ma Tuhan, partumpuan Bapa Sektor 11, partumpuan Bapa Sektor 7, janah partumpuan inang sektor 8. Arap do uhurnami Tuhan, Ham ma na mangojur hauhuron ni bapa pakon inang na laho mandihuti tumpuan ai Tuhan, ase tumpuan ai boi mardalan ibagas harosuh ni uhur-Mu. Martonggo do use hanami Tuhan, hubani keluarga Bapa Raino Penri Girsang, pakon Inang boru Sidabalok. Malas uhur ni sidea Tuhan, halani domma ilayak-layakkon Ham sada niombah dalahi bani keluarga ni sidea. Totap ma Tuhan bere Ham kesehatan hajorgiton hubani orang tua ni Tuhan, janah niombah nami in Tuhan, boi marbanggal ibagas harosuh ni uhur-Mu. Martonggo do use hanami Tuhan, hubani sidang jemaat na ilaksanahon salosei kebaktian siang on Tuhan, ai ma dalam materi na laho marhorja i pohon anggur-Mu. Tuhan, martonggo do hanami Tuhan, hubani niombah nami Tuhan, na etek na magodang na ibagas parsikolahan na manorihi horja, na manorihi jodoh Tuhan, na porsaya do hanami Tuhan, na berehon-Mu do Tuhan na terbaik hubani niombah nami in, ase lambin porsaya sidea hu Bamu Tuhan, ija pe sidea marianan. Tongkin nari pe Tuhan, sihol ma tangaron nami hata-Mu na mapansing in, na ipadas ni Bapa Pendeta nami, Ham ma tongtong na mangkasomani hanami haganupan Tuhan, ase hata-Mu na sihol ipadas Bapa Pendeta nami in, boi ipahusor-husor hanami ibagas hauhuron nami, na gabe mambobai hanami, na laho mandalani ari-ari nami siganup ari. Pardosa na banggal do hanami Tuhan, halani ai parlobei ma sasap Ham dosa nami in Tuhan, ase talup hanami haondosan ni pasu-pasu na berehonon-Mu dope humbannami. On ma tonggo pangindoan nami Tuhan, na ipadas hanami marhiteihon ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangar hita ma persembahan pujian humbani seksi lansia. Puji hita Tuhanta marhitei doding nomor 448, ayat 1 pakon ayat 2, matin ni in do hape. Dame ni Naibata na mangatasi hauhuron age pikiran nasiam, in ma na manramotkon mambere pangarusion bani na manangihon hata ni in ibagas Kristus Jesus. Amin. Hita haganupan kuria ni Tuhan, hata ni Naibata na gabe ambilan banta ai ma na ibuat humbani kitab Galatia bindu 2 ayat 15 das bani ayat 21. Surat Galatia bindu 2 ayat 15 das bani ayat 21. Dear hubasahon hu tongah-tongahta bani Bibel terjemahan baru, janah nasiam mangirik-irikkon marhite Bibel nasiam bani paruhuran nasiam. Sonon ma hata ni Naibata. Na portama age bani halak Kristen ginompar ni Jahudi. Mangihutkon partubuh, hanami ai ma halak Jahudi anjaha sedo halak pardosa, na humbani bangsa-bangsa na legan. Ibotoh hita do, na so adong age sahalak pe na ibonarhon halani na mangkorjahon titah. Tapi pitah marhite haporsayaon bani Kristus Jesus do. Sabab ai, Hanami pe porsaya bani Kristus Jesus, ase hanami ibonarhon halani haporsayaon ibagas Kristus, anjaha sedo halani na mangkorjahon titah. Sabab seng adong sada halak pe na ibonarhon halani na mangkorjahon titah in. Tapi anggo hanami sandiri, na sihol ibonarhon ibagas Kristus, hape pardosa do jumpah, naha na mararti bani nani ai juak-juak ni dosa ma age Kristus, lang ale. Halani anggo hupajongjong use aha na dob huparseda, na patalar diringku do ahu songon sipalanggar titah. Sabab domma matei ahu marhitei titah bani titah in, ase manggoluh ahu bani Naibata. Domma iparsilangkon ahu rapkon Kristus in. Seng be ahu na manggoluh in nuan, tapi Kristus do na manggoluh ibagas ahu. Ia manggoluh pe ahu nuan ibagas daging, ai ma manggoluh marhitei haporsayaon ibagas Anak ni Naibata, na mangkaholongi ahu, anjaha na mamberehkon dirini mangkopkop ahu. Seng hutulak idop ni uhur ni Naibata, sabab ambit adong pamonarion marhitei titah, jadi soya ma parmatei ni Kristus. Das ijai ma teks ni ambilanta. Bapa pakon inang sonai homa na maposo, adong do sada buku na berjudul How to Think Like Sherlock Holmes. Buku on isuratkon oleh sahalak akademisi na berkebangsaan Amerika Serikat na margoran Peter Hollins. Ia menceritahon bani buku on sada sosok tokoh fiksi Sherlock Holmes na sahalak detektif na boi memecahkon haganupan misteri-misteri, kasus-kasus marhiteihon ni pendekatan psikologis na adong bani. Jadi, dia mau mengetahui bagaimana kehidupan seorang perampok, dia hidup dalam kehidupan para perampok itu. Bapa pakon inang, na menarik bani buku on, bahwa Peter Hollins on menggambarhon sosok Sherlock Holmes on, ai ma sosok sahalak na lang ubah-ubah karakterni. Age masuk ia bani lingkungan A, lang mubah ia. Tong do sonai karakterni. Masuk ia bani lingkungan B pe sonai, masuk ia bani lingkungan C pe sonai, masuk ia bani lingkungan D pe sonai. Lang berubah. Ai sonari ongka bahat do halak na ura-ura berubah. Baru pe 3 bulan di Jakarta, tor lu gue do sahapni, kan ai do. Kalau gue begini, gue begini ini. Baru pe 3 bulan bana di Jakarta. Baru pe bana sekian bulan di Medan, tor berubah homa. Tor merasa bahwasanya kelasni berbeda pakon kelas halak na legan. Sonai do homa hita ganupan, bahwa sosok Sherlock Holmes on lang berubah karakterni. Age huja ia. Age masuk pe ia hu lumpur, kaluar hunjin, ipaborsihni dirini, mulak tong gabe seorang Sherlock Holmes. Sonai ma seterusni. Bapa inang, au sihol mangkatahon ijon pasal konsistensi. Au sihol menggambarhon soal konsistensi, na bani jaman sondahan on, konsistensi on, on ma hal na jarang. Janah bapa inang, hal konsistensi na sisonon ma na mambahen Paulus akhirni menyurati suri kuria na dong i Galatia, halani mubah-ubah paruhuran ni kuria na i Galatia on. Taganupan, anggo ipardiatehon kita secara umum lobe kitab Galatia on, hubasahon hu tonga-tongata bani Galatia bindu 1 ayat na paonomhon. Longang do ahu halani sonin podas ni nasiam marbalik humbani, Na dob mandilo nasiam ibagas idop ni uhur ni Kristus, laho mangirikkon sada ambilan na madear na legan, nini. Hita ganupan hata ijon mangkatahon longang do ahu, nini. Longang do ahu, nini. Heran. On ma dear ni hanami ipaikat ijon pakon na legan, isambut dear pakon na legan, tapi dob konsi 3 bulan, longang do ahu. Ia, non do hape, nini uhur ma. Wah, songon na jago ma parsambut ni Sudirman on, nini uhur ma kan. Luar biasa do parsambut ni pengurus resort pakon PMJ pakon pengurus sektor on. Hape non do hape, nini uhur ma. Alo, kira-kira sonai ma gambaran longang on. Tapi ahu yakin anggo ahu pakon Bang Pendeta Mandes tidak akan longang ijon. Longang ma. Mase sonai hita ganupan? Halani domma parlobei kuria Galatia on manandai pasal Injil on. Domma ipatorangkon apostel Paulus pasal Injil bani sidea, on ma Injil, on ma kebangkitan Kristus, on ma na dob manggenapi uhum Taurat ai. Domma manggoluh hita bani kehidupan na baru. Halani Kristus ma na dob paluah hita gabe talup ma hita. Laho aha? Pasangapkon, mamuji, mangindo bani Naibata in. On ma pangajarion na binahen hubani kuria na i Galatia. Tapi longang Paulus mangidah mubah sidea on. Songon na lang manandai Kristus be. Lang pitah ai tumang, Bapa Inang, termasuk do homa, marah do apostel Paulus marhiteihon ni teks ni ambilanta on, halani ia mangidah Petrus. Jadi hita ganupan, anggo pardiateihon hita bani teks ni ambilanta on, bani ayat sebelumni, na laho mangantarhon hita bani teksta on, bahwa si Petrus on pemimpin para murid-murid Yesus. Tapi sanggah riap ia pakon halak non Jahudi mangan, mangan do ia riap. Halani bani adat ni halak Jahudi, lang boi riap mangan halak na so marsunat pakon halak na marsunat. Tapi dob konsi roh ma Jakobus pakon kawan-kawanni, utusan ni Jakobus, tor jongjong ia, tor laho ia, itadingkon ai. Mabiar ia. Mase mabiar? Holi tarbotoh ma bahwa ia adalah orang-orang yang ikut makan dengan orang-orang yang non-Jahudi. Hita ganupan kuria ni Tuhanta, apostel Paulus kesal. Apostel Paulus marah mangidah kuria Galatia na iidangi ni sebelumni, kembali bani pemahaman-pemahaman halak Kristen Jahudi na mangajarhon pasal legalisme Jahudi. Tidak berkomitmen bani aha na dob adong bani. Ai do makani hita ganupan hubanta bani nasiam na maposo, akan begitu banyak tawaran-tawaran bani nasiam. Bagaimana komitmen yang kau bangun dalam Kristus? Apakah itu juga akan tetap atau berubah nantinya? Lang pitah ai homa, Bapa Inang, bahat do tantangan-tantangan ni goluh na mambaen hita gabe mengubah komitmen hita ibagas Kristus. Ai do ma adong calon sintua pakon calon syamas, holi mulak gereja, bakal calon ai gabe calon ma, ipilih ma ai. Ahu yakin ai, na bodari 80% martonggo be do ai. Martonggo be do ai. Marnazar bani Tuhan. Anggo tarpilih holi ahu Tuhan, hupadear pe parlahokku nini. Anggo tarpilih holi ahu Tuhan, lambin ringgas ahu mangidangi Ham. Anggo tarpilih holi ahu Tuhan, pasu-pasu Ham ahu, ase lambin doras pangidangionku nini. Ahu pasti sonai do. Tapi idah hita ma, waktu do na mambalosi ai ganupan holi. Na do tongon, apalagi hita akan riap terus kan. Anggo isungkun holi komitmen, ai luar biasa ma komitmen on. Nah, tapi kita lihat nanti setahun, 2 tahun, 3 tahun. Sanggah ahu mangidangi sebelum ijon, huidah do ai sanggah calon sintua, calon syamas. Ai luar biasa do on. Tiap minggu sermon. Anggo sermon ni Menteng Indah hari Jumat, hari Senin pe ia roh hu gereja. Emang aha ham roh? Calon sintua nami. Sermon, lang hari Jumat do. Oh, ahu do lang sabar nini. Ahu ma. Anggo boi dua hali ma ia sermon ibagas saminggu, kan ai do. Tapi dob konsi itahbiskon bana, ai lang roh kam sermon, pasintuan nami, ya, naha ma, dong korjaku pandita, nini. Nai ma tong terus, marganti tahun, marganti bulan, sonai ma terus. Hita ganupan susah sekali mempertahankan komitmen. Susah sekali mempertahankan komitmen. Age hubanta na horja mungkin di pemerintahan atau usaha pakon na legan tene. Sanggah dong tawaran-tawaran, komitmen Anda sering sekali kita jual. Sering sekali ai, ai dong tawaran. Karena kita berpikir bahwa kesempatan itu hanya satu kali. Padahal kesempatan berbuat jahat itu akan datang berkali-kali dalam bentuk yang berbeda-beda. Tapi kesempatan berbuat baik itu hanya datang satu kali dan hanya satu bentuk. Age renungkon hita ai. Hita ganupan kuria ni Tuhanta Jesus Kristus, inkonsistensi ma na mambahen Paulus manuratkon surat on hubani kuria Galatia, ase sidea mangarusi janah lang berubah-ubah. Maka parlajaran rohani na parlobei na idah hita ibagas teks ni ambilanta on, ai ma sonaha do ase sahalak na porsaya ai totap berkomitmen ibagas haporsayaonni. Halak na berkomitmen, ai ma halak na lang berubah-ubah. Saya juga akan mencoba untuk tidak berubah. Nasiam pe akan mencoba untuk tidak berubah. Bagaimana panandaionta pasal Naibata? Ai marmasam do hita caranta manandai Naibata on. Panandaionku pasal Naibata lang mungkin sarupa panandaion nasiam pasal Naibata. Pasti berbeda-beda, karena kita punya pengalaman iman yang berbeda. Bapa pakon inang, pengalaman haporsayaonku, au tubuh i Banda Aceh do. Janah anggo dong na manungkun ija do hutamu, hutaku Banda Aceh. Saya lahir di sana, sampai dengan kelas 1 SMA di sana. Kemudian SMA kelas 2 baru au i Medan. Melanjutkan studi di Abdi Sabda. Hita ganupan, pengalaman kita pasal Naibata berbeda-beda. Jadi hanami sanggah ijai, au sekolah minggu GPIB, Gereja Protestan Indonesia Bagian Barat. Anggo dong na ongga hujai. Anggo diingat nasiam, itutup ma gereja ai, lang boi be beribadah. Karena di sana ada tiga gereja situs sejarah. GPIB, HKBP, sadari Katolik, i tongah-tongah ni ma Masjid Baiturrahman. Memang anggo ongga nasiam hu Banda Aceh. Jadi sudah begitu dia, dia segitiga. Kalau dilihat mapnya kota Banda Aceh itu dia bentuk segitiga seperti ini. Katolik, GPIB, kemudian HKBP, i tongah-tongah ni ma Masjid Baiturrahman. Jadi hita ganupan semua berjalan baik. On tiga gereja on, gereja situs sejarah, peninggalan Zending. Masing-masing Zending. Mun tatutung ma GPIB, hanami pindah HKBP. Lang pala piga dokah HKBP, akhirnya hanami pindah hu, bapa pindah tugas, hanami pindah hu Medan. Pengalaman haporsayaon batu mang. Na dompakkon hita. Na sihol sobuton nami bahwa panandaionta pasal Naibata marhiteihon ni pengalaman imanta, ai ma na membentuk haporsayaonta bani Tuhan. Kan ai do. Jadi kalau lewat peribadahan minggunya terbentuk haporsayaonta, ai ma lepak hita on. Lang ijon ibentuk haporsayaonta. Jadi ibentuk haporsayaonta marhiteihon ni aha? Pengalaman iman kita marhiteihon ni na riap pakon Naibata, kemudian haganupan ai membentuk haporsayaonta sehingga hita manandai Naibata. Marhiteihon ni panandaion pasal Naibata ai ma na mambahen hita gabe martumpu i eklesia on, i gereja on. Kan begitu ya. Gereja kan orang yang dipanggil keluar. Kita berkumpul di sini untuk memuji dan memuliakan Naibata. Bapa pakon inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, komitmen itu adalah tekad yang dibangun di dalam hati atas sesuatu hal apapun situasinya. On ma komitmen. Jadi komitmen ai adalah sonaha do tekad na dob ibangun hita ibagas hauhuronta, janah lang berubah ai, apapun situasini. Lang berubah haporsayaonmu inang, age pe domma ivonis dokter 3 bulan nari be goluhmu. On ma. Lang berubah haporsayaon nasiam bapa inang, age pe maol nasiam memikiri hanja do duit laho mamboli boras bani ari patar. Lang berubah haporsayaonta. Lang berubah tong haporsayaonta, age pe marganti pandita resort. Anggo pandita resort sebelum ni, wah, dohor do. Sonari on agak daoh do idah hanami pakon bani Tuhan ni, kan daoh ma hanami bani Naibata ni. Enggak, kita enggak berubah. Haporsayaonta enggak berubah. Lang berubah haporsayaonta, pori pe adong persoalan i tonga-tonga ni persekutuanta. Persekutuan na ija do na lang adong persoalan. Haganupan dong do persoalan, age hubungan rumah tangga pe boi adong persoalan. Kan ai do. Hanami susah do hanami pandita, mase susah. Sai adong do tong partinggilan i tonga-tonga ni kuria nami. Rumah tangga pun martinggil do. Apalagi on. Tapi apakah itu semua mau mengubah haporsayaonta bani Naibata? Maka lang. Ai lang berubah ai. Lang mengubah ai. Na paduahon, bapa inang, pengajaran rohani banta marhitei ni teks ni ambilanta on. Maningon adong do ibagas paruhuranta bahwa hidupku bukan aku lagi, tetapi Kristus di dalam aku. On ma na gabe pernyataan ni apostel Paulus. Marhitei teks ni ambilanta on, ase iarusi halak Galatia, ase gabe pangarusion ibanta homa bani panorang sonari on. Bahwa hidupta on, goluhta on, lang be hita be, tapi domma Kristus na manggoluh ibagas hita. Jadi, bapa pakon inang, halak na dob manggoluh ibagas Kristus, ia gabe representasi harajaon ni Naibata, age ija pe ia marianan. Age ija pe ia marianan. Ia gabe hataridahan ni Kristus, age ija pe, age aha pe horjani. Ai do makani hita ganupan, age i gereja on pe au pandita, i darat pe au maningon pandita. Nasiam pe sonai. Karena kita menjadi representasi dari harajaon ni Naibata, ija pe hita marianan. Aha pe horjanta. Anggo adong misalnya contoh PNS, PNS ni sintua ma. Anggo adong dokter, dokter ni sintua ma. Sonai ma. Anggo adong partiga-tiga, partiga-tiga ni sintua ma. Lang adong homa di bagas pikiranta, ai on kan nama pandita au manggoluh i pasar do au. Ai gati tumang do ai baenonta gabe apologet banta, gabe pembelaan banta. Nama au manggoluh i pasar do au nini. Maklum ma ham, sonon ma. Tapi anggo gereja porsaya ma ham pandita lang sonai au nini. Ai 2 jam dassa hita i gereja on da. Dob ai naha ma, sibolisan ma. Kan lang. Ai 2 jam dassa adong Tonduy Napansing ibagas uhurhu. Dob konsi ai 22 jam nari, sibolisan ma au. Kan lang. Hita ganupan, ketika Kristus hidup di dalam kita, maka kita berubah. Kita berubah, maka cara pandangta berubah, parlahonta berubah, sikapta berubah, bahkan parsahapta pe berubah ma. Ai sarupa ma ai songon sahalak garama na marumah tangga. Anggo adong sahalak garama marumah tangga kan berubah ma, dob konsi marumah tangga ia. Anggo tong do pikiranni ibagas masa mudani torus, ibagas garama torus, masih ada marumah tangga ai. Dia harus berubah. Orientasi berpikirnya berubah. Tidak lagi memikirkan dirinya saja, tapi memikirkan istrinya, dan ketika Tuhan kasih anak, dia pikirkan anaknya. Sonai do homa hita ganupan ketika Kristus ibagas kita, maka kita berubah. Berubah ma tong kita. Lang be mamikiri tentang dirinta sandiri, tapi domma mamikiri sonaha do ase lambin tarmulia ma goran ni Naibata, goran ni Kristus, janah sonaha do ase taridah pargoluhan ni Kristus ai bani pargoluhanta. Sehingga dong ma pengakuan ni halak, oi sintua ma tongon na roh on, nini. Pandita ma tongon, kuria ni Tuhan ma tongon, pagori ni kuria Sudirman ma tongon. Sidea in nini. Na patoluhon, Bapa Inang, pangajaran rohani banta marhiteihon ni teks ni ambilanta on, hita marhiteihon ni na manggoluh hita ibagas Kristus anjaha Kristus ibagas hita, gabe iparetongkon ma haporsayaonta. Iman kita itu diperhitungkan. Iman kita diperhitungkan. Bapa Inang, lang adong age alasan aha pe na mambaen hita, na mandasari hita gabe talup i lobei-lobei ni Naibata, sobali haporsayaonta bani Naibata. Lang adong. Jadi iman ai, haporsayaon ai adalah ketaatan, rasa tunduk, pakon kesetiaan. Janah tolu hata on ma na gabe kunci hita laho mangarusi aha do haporsayaon. Ketaatan, rasa tunduk, pakon na patoluhon, ai ma kesetiaan. Maka tolu kata on, marhiteihon ni pangarusionta pasal haporsayaon, on ma na membentuk kita gabe bersedia laho ibentuk Naibata. Jama sonari on kan bahat do halak na terorientasi pitah hubani hasil, lang hubani proses. Pitah hubani hasil, lang hubani proses. Dob konsi roh do au pandita, nini sahalak parjumatanganan, hu rumah ni si B ai, ra ma ia marminggu nini. Gati tumang kita sonai, Bapa Inang. Kita menggeser posisi itu. Kan nai do. Au sebagai pandita, horjangku padaskon hata ni Naibata do. Laho ihorjahon nasiam dear, lang pe lang masalah bangku ai. Kan kira-kira sonai ma. Tapi maningon setia do, baen na laho padaskon hata ni Naibata. Halak na porsaya pe sonai, mangkorjahon na madear. Mangkorjahon na madear, mengerjakan yang baik. Tugas kita kan mengerjakan yang baik. Mau Anda dapatkan yang baik dari situ atau yang tidak baik dari situ, nggak masalah. Tapi torus do hita mangkorjahon na madear. Tugas ni sasahalak pe sonai, paingatkon hasomanni ase ro marminggu, ro partonggoan. Persoalan ro ia atap na lang, lang soalta ai. Soalta adong bani kesetiaanta na laho mangarahkon. Kesetiaanta na laho padaskon hata ni Naibata. On ma haporsayaon ai, Bapa Inang. Ai do makani marhiteihon ni teks ni ambilanta on pe iajari hu tongah-tongahta, sonai do hita ase setia bani proses. Lang setia bani hasil. Ai ma haporsayaon. Jadi kalau Anda bergumul dalam persoalan-persoalanmu, berdoalah. Bawa pergumulanmu. Sampai kapan aku berdoa, Pendeta? Sampai mati. Kalau udah mati, jangan berdoa lagi, nanti orang takut. Sampe atigan au torus mangindo bai Naibata, seterusni, sadokah manggoluh ham. On ma carata marhaporsayaon bai Naibata. Karena kesetiaan kita itulah yang diperhitungkan Tuhan. Sehingga gabe talup ma hita laho manjalo idop ni uhur Naibata. Maka boi ma idompakkon hita haganupan tantangan pakon pergumulan na roh i tongah-tongah ni pargoluhanta. Bapa pakon Inang na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tontu on gabe parlajaran rohani do ibanta. Sonaha ase totap ipintori marhiteihon ni haporsayaon ma pargoluhanta on tene. Janah yakin do hita bahwa ketika komitmen ibagas Kristus on torus jaga hita, sai iramoti Tuhan do torus pargoluhanta, age aha na masa i tongah-tongah ni goluhta on. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan bani hataMu na dob ondos hu tongah-tongah nami, mangajari hanami, mambere pangarusion bannami Tuhan. Bapa, gati tumang do pergumulan-pergumulan na roh, tantangan-tantangan na roh hun dunia on, mambaen mubah-mubah haporsayaon nami. Tapi marhiteihon ni hataMu ipahotkon ma use hauhuron, pikiran, pakon haporsayaon nami Tuhan, bahwa hanami akan totap setia hu Bamu. Janah porsaya do homa hanami marhiteihon ni haporsayaon nami, iurupi Ham, iramoti Ham pargoluhan nami. Pasu-pasu Ham Tuhan ganup pagori ni kuriaMu. Iboto Ham, iboan sidea do haganupan pergumulan ni sidea hu Bamu Tuhan. Age sidea roh hu gereja on pe ase adong do tong na ibagas uhur age pikiran ni sidea na gabe beban pakon pergumulan ni sidea. Tapi patenger Ham torus haporsayaon ni kuriaMu on, ase boi ilajo sidea haganupan pergumulan ai janah monang sidea marhite haporsayaon ni sidea. Ibagas Kristus Jesus hanami martonggo. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Jalanan ni. In do hasomanku. Paruhur Au Tuhan, ai Ham do hagoluhan. Bai ganup sipingkirhonon, sai bere habotohon. Sai ajari Au Tuhan, ase gok bai hapentaran mandompakkon Ho. Ai Ham tumang do dalan ampa hasintongan, pitah Ham do hagoluhan. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta bani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak, janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das bani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. Ope sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Bamu, o Tuhan, manombah ahu on. Bamu ganupan na nombahku on, seng uli be sirang na rawan bangku. Martuah sai sonang na roh hu Bamu. Ham Naibata pargogoh na so tarimbang, na mansuruh Tonduy Napansing manondangi hagolapan ni dunia on. Torangi Ham ma hauhuronnami laho mangidah hinabayak ni idop ni uhur pakon pasu-pasuMu, ase talar buah-buah ni Tonduy Napansing in bani goluhnami. Ibagas holong, malas ni uhur ampa dame, marhitei Jesus Kristus AnakMu na manggoluh anjaha manggomgomi rap pakon Ham, ibagas hasadaon ni Tonduy Napansing, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Amin. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan na ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do sipada harajaon. Misir ma nasiam, baritahon janah saksihon nasiam ma Ambilan Na Madear in, ija pe nasiam marianan. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Kerendahan. Bani pardalan ni